Páll Gíslason. Næsta verkefni eru bikarmeistarar fram á Þórshöll á sunnudaginn. Hvernig leggst þið í því? Bara mjög vel. Þetta úrslitaleikur einn af nokkrum fyrir okkur og ég vona menn veri klári í smá barða á sunnudaginn. Ef ég maður rétt þegar við vorum að séðist í Pepsi-deildinni 2011, þá unnum við framara. Þá nú tölvert vatnur unni til sjávar, þeir eru búin að skipta þjálfara og þeir eru búin að skreita sig með bikarmeistaratitli sem við gerum núna fyrir stuttu, þannig að það svo sem ekkert á vísan að róa. Nei, menn að fara maður með hörkuli þeir að vera svolítið jójósamt, þeir hafa unni góða sigra og tapa á milli, en þeir eru með vel mannalið og eru ríkjandi bikarmeistarar, þannig að við þurfum að sjálfsögðu að taka þetta alvarlega eins og allar leiki sem við fáum hérna heim og vonandi komið að því að við náum í öll þessi stíg sem í bóði því að ekki hefur heimavöllunum að skila okkur því sem við kannski vorum að vonast eftir. Það er langt sen að við heyrtum þrjú stíg hérna, gerist bara hérna snemma í vor eða suma gegn Víkingum, þannig að það hefur komin tími á sigur. Já, alveg klárlega og hérna við höfum þrjá leiki eftir og við getum breytt þessu með því að hérna taka stígin úr þessum leikjum og þá kannski verður stigafjöldin á heimavelli kannski ekkit langt frá því sem að kannski flestir reiknuðu með. Við bara höldum áfram að hérna taka þessi stígi sem við gerum út til velli eins og við gert, við verum ekkit að breyta því en lögum bara hitt. Já, það virðist vera mikill munur á efstu fjórum liðunum og svo þessum 5-6 í neðri kantinum og það þarf engan geimvísindamann til þess að rekna út hvaðan þessi stíg komið sem við erum búin að ná og það hefur útvöldi ef það hefur snúist við og við hefum fengið þessi stíg á heimavalli ef umfyrin hefur verið öfug. Þá er ég hérna verið að klappa okkur fyrir að vera flottir á heimavalli en gera og baka útvöldum en vonandi getum við leiðrétt þetta og hérna náð stígum líka hérna heima á móti þessi liði sem náðum í stígi fyrirferðinni. Palli, það er við hérna leikum án tóbaks á sunnudaginn sem tekur út leikbann en er ekki allir aðrir þokkalega klári? Já, þetta er nú spurning sem að maður vill helst alltaf svara að sé allir klári í slægin en auðvitað er eitthvað að maður vera í meðslamálum hjá okkur og það verður svo bara komið ljós. Hann var ekki með í síðasta leik, hann hérna tjökk, en vonandi verður hann klár fyrir þann leik en það er þó ekki hægt að regna með því 100% eins og staðan í dag. En það kemur maður í maður stað og menn hafa séð það að þegar eru verið að gefa þessum ungu strákum tíma eins og Orra Sigurinn sem móti Káur og svo Jónas Björgvin í síðustu leikum, bara nýtt tækjörni vel og bara sýnt sig. Já, ég meina við erum með fínan 20 manna hóp og svo er það bara okkar að velja hvenær yngri leikmennir eru klárir í það og þeir hafa sýnt framfærir og styrkleika í sumar og þessna er að fá séns og kannski búin að fá minni séns heldur en margur vill en það er ákvörðin sem við þurfum að taka fyrir hvern leika stillum liði sem er líklegt þess að ná í stíg sem í búi. Og þessna er nú kannski líka einu sinni þannig að svo þegar að tækifæri kemur hjá sem ungu strókum að þá er grættan mikil og menn vilja virkilega sína hvað í þeim býr. Já, vonandi svolítið á að þetta vera, ég meina að vilja allir spila og samankvæmt mennur 39 ára eða 19 ára og vona ég það sé allir klári í að spila og nýta tækifæri þegar það kemur. Sumir fá ekki tækifæri, aðrir fá tækifæri og þá er spurningum að nýta það. Palli, gangi ykkur vel á sundag. Takk fyrir það.